le cimetière des Pin-Up. Il était un cimetière où l'on enterre uniquement des Pin-Up. Tombes en forme de fesses, nichons marbrés, bâtons de rouge à lèvres en lieu et place de la traditionnelle croix. Les gens viennent y déposer des bouquets de string à paillettes et autres fleurs de soutien rouge-gorge. On raconte qu'à la nuit tombante, les fantômes de femmes sublimes retirent leurs draps avec un tel sens du mystère érotique qu'un bout de la lune aurait fondu avant de se renverser entre les allées. Tu allumes des néons de salle de bain au milieu d'une forêt de contes de fées. Il existe des femmes dont le mystère s'évente d'un seul coup lorsqu'elles se mettent à rire, comme si quelqu'un allumait des néons de salle de bain au milieu d'une forêt de contes de fées. Peut-être que c'est moi qui appuie sur l'interrupteur de peur de tomber amoureux. Toi, tu fais pousser des forêts de contes de fées dans un bouquet de néons. Ni chocolat. Ni chocolat. Pour Pâques, j'ai trouvé des nichons de sirènes, 2 petits œufs de dinosaures en chocolat blanc, dans un soutien-gorge en coton submersible. Et ce vendredi saint, il était exposé dans un décolleté aux allures de musée, le plus amusant des musées qui soit, celui où se trouve la muse vivante en chocolat. 2 petits œufs de dinosaures en chocolat blanc. Stop. Réveil matin. Ce n'était pas une sonnerie agressive, ni même une musique douce. Ce n'était pas les volets qui s'entrebâillent pour laisser passer une crème de lumière défroisser les paupières. Ce n'était pas exactement naturel, mais pas totalement surnaturel non plus. C'était comme si j'étais un paquet cadeau endormi et qu'un ruban de pulpe s'enroulait autour de mon sexe. C'était la fabrication d'un tunnel de rêve, plus long et plus solide qu'à l'accoutumée, pour passer de la nuit à la journée. Fleur d'harmonica. Je te dis que je connaissais des écureuils qui font des crêpes, que j'avais planté un guitare dont les branches sonnaient comme des accords barrés et les feuilles comme des arpèges. Je t'ai dit qu'au printemps poussaient des fleurs d'harmonica tout autour et que je possédais les clés de cette forêt symphonique, rien que pour te baiser. Je suis pas prête. Musicopathie. Une pharmacienne dyslexique m'a dit que l'harmonica effaçait les bleus. J'en ai sorti un de ma poche et lui ai demandé de m'en jouer un peu. Elle a légèrement ri, soufflé et ri encore un peu. Je lui ai expliqué qu'un harmonica était aussi intime qu'une brosse à dents, voire un baiser. Elle a légèrement ri, soufflé et ri encore un peu. Je lui ai proposé de garder l'harmonica. Elle m'a offert le tube d'arnica. À chaque fois qu'elle joue de l'harmonica, elle m'envoie un baiser télépathique. Je sens ses lèvres musicaliser les miennes. À chaque fois que je masse mes bleus avec sa crème d'arnica, j'espère qu'elle reçoit mon massage. Il m'arrive désormais de soigner certaines zones, gourmandes absolument pas concernées par le moindre hématome. Je sais pas. C'est bon? C'est bien? Encore? Le trop petit poussé. Le trop petit poussé perd ses plumes pour mieux se faire dévorer par une géante au cœur en sucre d'ogre. Les trop petits poussés perdent ses plumes pour mieux se faire dévorer par un jeune taux corps en sucre d'ogre. La nouvelle statue de la liberté. Depuis que la statue de la liberté a été remodelée en fonction de tes nichons, la fréquentation du site a augmenté de 85%.
La très belle au bois dormant. Sa bouche est somnambule, elle bouge en silence dans ton sommeil. Ses lèvres semblent vouloir dire quelque chose d'invisible, je les embrasse au cas où. On dirait la belle au bois dormant dans un appartement du 11e arrondissement. Je vais la réveiller d'une façon un peu plus moderne que prévu. Sparadrap amour. J'ai voulu me faire croire que tu n'étais qu'un sparadrap amour. Mais lorsque tu as commencé à te décoller, j'ai eu plus mal encore que si on m'arrachait la peau avec une fourchette à escargot.